Thank you all the Chiru dancers for that beautiful performance. And now I would like to call upon the Meitei cultural dance performers. They will be presenting the Khamba and Thoibi dance. After which, it will be followed up by a Chiru folk story by Choinei Kip of class 9. Choinei Kip of class 9, after the Meitei cultural dance, you are to tell the folk story of your Chiru tribe. O, khunzaulaba, leikzaulaba, thina nauna leina zagoi sara siko. Thank you to all the Meitei dancers for that lovely and graceful dance. And now next I would like to call upon Choinei Kip of class 9 to share us a Chiru folk story that reminds us of the wisdom hidden in tradition. After Choinei Kip, it will be followed up by Bridget Mani and Leisemba of class 10 to present us a folk song. Bridget Mani and Leisemba, both of you, please report to the backstage. Hello. Good afternoon, everyone. I myself, Choinei Kip Machek, and I belong to Chiru tribe. Today I'll be sharing about Chiru people, how they originated. Once upon a time, there lived a group of people called Chiru. They live in the forest and they grow from the small village, and all peoples are gathered at night and drink tea and wine in the place of firewood. They are very clever and respect to each other. They also went for hunting animals and birds. They burn the animals and eat together. So there was a man named called Bainglam, and he have a good family and a wife and a daughter. He is the strongest person among all the Chiru peoples. One day he went for hunting animals and met a couples in the forest. And the couples were shouting for help, and Bainglam heard the voice of help, and he ran toward the couples by tracking their voice to help them from the big python. And Bainglam killed the big python, and he took the big python to his home and buried the snake in his backyard. After killing the big python, he rested for some time and have dinner with his family. And he continued to help his family, his people, as long as he lived. This is the story Bainglam of Chiru. Thank you. Thank you, Choinei Kip, for sharing us the folk story about the Chiru tribe. And now I would like to call upon those Meitei cultural dancers to present us a folk song. Oh, sorry, sorry, there has been a slight mistake. Before them, I would like to call one of the esteemed artists, that is Roimusan Duroi. After this cultural song, there will be a song from Roimusan Duroi, an artist from the Chiru tribe. ꯑꯩ ꯁꯣꯝ ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯅꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯣ꯫ ꯌꯥꯏ꯫ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯌꯣꯕ꯫ ꯌꯥꯔꯦ, ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯌꯣ, ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯂꯤꯂꯤ, ꯂꯤꯂꯤ, ꯅꯪ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯑꯩ ꯊꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣ, ꯏꯁꯩ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤ ꯁꯛꯇꯣꯏꯔꯣ? ꯏꯁꯩ ꯌꯥꯎꯗꯦ, ꯁꯛꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯀꯣꯂꯣꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ꯫ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ꯫ Tamda tage hai ringni, tamda ta bawa kuna, chingda tage hai ringni. Wakolo, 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 wakolo fase di fase, wakolo fase. Wakolo, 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 wakolo fase di fase, wakolo fase. He uchi, he uchi, uchi la bammei tatpa, kharung mapal khou sa bam, sen ta la i ya, ho ya, ho ya, ho ya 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 ya. He uchi, he uchi, uchi la bammei tatpa, kharung mapal khou sa bam, sen ta la i ya, ho ya. Thank you. Okay, thank you all. Thank you, all the Meitei dancers, as well as for singing that melodious song. And now let's invite Roimusan Duroi, a singer from Chiru tribe. Shall we give a round of applause for our esteemed artist? Check, hello, check. Check, hello. Check, hello. Ngasigi isei sakadabase, kainoghi, Chiru khaktasu natte, Manipurda leiriba phurup khudingmakki isei, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯥꯠꯄꯨ ꯁꯛ ꯇꯥꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯔꯨꯒ ꯃꯩꯇꯩꯒ fusion ꯇꯧꯔꯒ꯫ Ningai roi, ningai roi e, zukatai ti ningai roi. Lam roi e, lam roi e, zukatai ti lam roi e. Hoi, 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 hoi. Thuilai anu pu lipi haina. Na hoi hi le rasai ua. Rosem se langdar miri hoi le. Na hoi hi le alam ua. Rengpung madang na. La hoi hi le. Khangthar haina. Na razi. Na zai. Ningai roi, ningai roi e. Zukatai ti ningai roi, ningai roi, ningai roi e. Ningthiraba fizet leiteng sina, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯥꯇꯤꯕꯨ ꯁꯛ ꯇꯥꯛꯂꯤꯌꯦ꯫ ꯐꯖꯔꯕ ꯖꯒꯣꯏ ꯏꯁꯩꯁꯤꯅ ꯁꯛ ꯇꯥꯛꯂꯤꯌꯦ ꯏꯔꯝꯗꯝꯁꯦ꯫ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯇꯝꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ, ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ, ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯦ꯫ ꯖꯨꯀꯇꯥꯏ ꯇꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ, ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ, ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯦ꯫ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯆꯨ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯁꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯖꯥꯇꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯂꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠꯂꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛ꯫ ꯄꯨꯟꯅꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ꯫ ꯄꯨꯟꯅꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ꯫ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ, ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ, ꯖꯨꯒꯇꯥꯏꯇꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯝꯔꯣꯏ, ꯂꯝꯔꯣꯏ, ꯖꯨꯒꯇꯥꯏꯇꯤ ꯂꯝꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯣꯏ, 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 ꯍꯣꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯍꯣꯏ ꯍꯤꯜꯂꯦ ꯔꯁꯥꯏ ꯎꯋꯥ꯫ ꯁꯦꯁꯟꯁ ꯂꯥꯡꯗꯔ ꯃꯤꯔꯤ ꯍꯣꯏꯂꯦ꯫ ꯅꯍꯣꯏ ꯍꯤꯜꯂꯦ ꯔꯥꯠꯂꯝ ꯎꯋꯥ꯫ ꯔꯦꯡꯄꯨꯡ ꯃꯗꯪꯅ ꯅꯍꯣꯏ ꯍꯤꯜꯂꯦ, ꯅꯍꯣꯏ ꯍꯤꯜꯂꯦ ꯅꯃꯄꯥ ꯅꯪꯖꯥꯏ ꯎ꯫ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ, ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ, ꯖꯨꯒꯇꯥꯏꯇꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ, ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ, ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ꯫ Thank you. That was such a lovely song. Thank you, brother, for sharing your amazing talent with us and making our program even more enjoyable. Now the Liangmai Cultural Dance Group will dazzle us with their traditional move. After the Liangmai cultural dance, it will be followed up by a Meitei folk story from Lily Bindia of class 10. Lily Bindia of class 10, if you are near around, please kindly be ready at the backstage. Thank you, After the folk story from Lily Bindia, it will be followed up by a cultural dance from the Rongmei group. Good afternoon, everyone. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯆꯤꯉꯥꯝꯕꯝ ꯂꯤꯂꯤ ꯕꯤꯟꯗꯤꯌꯥ꯫ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ class 10 ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯤꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯤꯟꯖꯟ ꯍꯤꯔꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯈꯨꯠꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯍꯤꯟꯖꯟ ꯍꯤꯔꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯨꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯡꯅꯦꯝ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯤ ꯁꯥꯔꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯡꯅꯦꯝ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯏꯔꯦꯝ ꯇꯥꯏꯗꯦ ꯂꯩꯃꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯔꯦꯝ ꯇꯥꯏꯗꯦ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯥꯔꯩ ꯆꯃꯣꯏꯕꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯎꯟꯕꯤꯔꯛꯄ ꯅꯦꯝꯕꯤ ꯁꯤꯅꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯔꯣꯏ ꯀꯌꯥꯗ ꯀꯥꯎꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯦꯝꯕꯤ ꯃꯇꯣꯟ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯡ ꯊꯥꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯡꯗꯥ ꯀꯧꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯡꯕꯥꯟ ꯍꯣꯡꯅꯦꯝ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯂꯝ ꯌꯦꯡꯕ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯁꯤꯡꯗꯥ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯉꯥꯎ ꯊꯤꯕꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯡꯕꯜ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯡꯕ ꯀꯥꯎꯖꯦꯡ, ꯂꯥꯡꯕꯜ ꯀꯥꯎꯖꯦꯡ ꯆꯣꯡꯕꯤ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯔꯥꯜꯂꯛꯄꯕꯨ ꯍꯣꯡꯅꯦꯝ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯎꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯖꯤꯕ ꯄꯣꯡꯅꯥꯏꯗꯕ ꯃꯩꯁꯥꯡꯕ ꯎꯆꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯤꯛꯂꯣꯏ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯃ ꯆꯤꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯔꯥꯜꯂꯛꯄ ꯎꯔꯦ꯫ ꯀꯥꯎꯖꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯎꯆꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯔꯥꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯅꯤꯡꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯒ ꯎꯒꯤ ꯃꯕꯨ ꯍꯣꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯁꯦꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯔꯥꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯇꯦꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯣꯡꯅ ꯍꯤ ꯁꯥꯅꯕ ꯀꯧꯕ ꯏꯉꯦꯜꯁꯤꯡꯗ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯎ ꯑꯐꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯧꯕ ꯏꯉꯦꯜꯁꯤꯡꯗ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯇꯂꯥ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯟꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯟꯒꯗꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯎ ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯎꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯍꯪꯗꯨꯅ ꯏꯔꯥꯠ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯎ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯍꯤ ꯁꯥꯈꯤ꯫ ꯍꯤ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯣꯡꯍꯟꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯈꯟꯕꯗ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦꯜ ꯈꯨꯟꯕꯤ ꯂꯣꯛꯇ ꯊꯧꯊꯤ ꯆꯠꯄꯗ ꯅꯣꯡꯊꯤ ꯏꯔꯦꯝ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯁꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯁꯉꯥꯏꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥ ꯎꯕ ꯍꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯁꯉꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯣꯡꯍꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯛꯌꯩ ꯍꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯡꯍꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯏ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯇꯥꯎꯊꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ Thank you, Lily Bindia of class 10, for the folk story. Now I would like to call upon the Rongmei dancers. Follow up by secular dance from class 8 students. Please get ready. Hello, hello. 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 Hello, hello. Miss, check, check tou. Hello, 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 check. Check, check. Thank you, Rongmei singers and dancers, for the show. Their performance shows how dance can tell a story words can't. Upcoming, we have the class 8 students presenting powerful secular dance, followed by Maring dance by hostelers. Please do get ready. Right now, at this time, refreshment will be served. So all the students, kindly sit in your own places. Don't run here and there. That was a wonderful dance from class 8 students. And now, dear friends, before this, I would like to announce that our Hosteler Fest will be starting soon, so you are most welcome to be in part of it. And now we have something truly special, a performance that perfectly captures our theme, unity in diversity. Yes, up next, we have a beautiful mixed tribe dance where students from different tribes come together as one, performing to a Maring community song in the Manipuri version. After this, we will be having a fashion show from higher class. All the Maring dancers, you are requested to come. All All the Maring dancers, we are waiting for you. Within Lungpao, if you are here, please come on the backstage. Mazilungbao and Widinbao. Now we will be serving the refreshments, so I request all of you to sit. Chinggi leisana hinlimi, yingling makhei pasi. Tamgi leisa suate ko, yingling makhei pazare. Chinggi leisana hinlimi, yingling makhei pasi. Tamgi leisa suate ko, yingling makhei pazare. Nakhoinigi zagoi uraga, aisu yaoningle. Nakhoinigi zagoi lakta, heita heita manza aisu. Innare nanggi khongthang yingna, nuzana tuang tan thanaina. Nakhoinigi zagoi lakta, heita heita manza aisu. Innare nanggi khongthang yingna, nuzana tuang tan thanaina. Loihanning de ngasi lumi. Zagoi sa thek pena sa zaki e. Nganbi raro thaza nangsu. Nuza mai thong pena ning zaki e. Lamdang tamna lei kharangsu, nungti lake nana tada, tambi raro aina hei tring phau, sa the ado tambi raro. Lamdang tamna lei kharangsu, nungti lake nana tada, tambi raro aina hei tring phau, sa the ado tambi raro. Loihanning de ngasi lumi. Zagoi sa thek pena sa zaki e. Nganbi raro thaza nangsu. Nuza mai thong pena ning zaki e. ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯟꯅꯁꯤꯒꯦ? ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯣ, ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯅ ꯍꯟꯈꯤꯅꯕ꯫ ꯂꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ꯫ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯄꯦꯟꯅ ꯁꯥꯖꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯉꯥꯟꯕꯤꯔꯔꯣ ꯊꯥꯖ ꯅꯪꯁꯨ꯫ ꯅꯨꯡꯖꯥ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯂꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ꯫ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯄꯦꯟꯅ ꯁꯥꯖꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯉꯥꯟꯕꯤꯔꯔꯣ ꯊꯥꯖ ꯅꯪꯁꯨ꯫ ꯅꯨꯡꯖꯥ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯖꯥ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯈꯤꯒꯦ꯫ Thank you. That was an amazing performance and also a wonderful reminder. That no matter what, no matter our differences in language or culture, music and dance can unite every heart. Now, let's move on to fashion show. And this is also will be the last activity. Olika and Yohemba, representing Mangang Salai. Next, Manga Lady and Boyton. They are representing as Luang Salai. Poem Salai. Next, we have Mangal and Robin representing Moirang Salai. Next is Monica and Paikhomba, presenting as Khanganba Salai. Next, Bhumika and Thompson, presenting as Sarang Leisangthem Salai. These are all the Salai Taret. Aringliu and Gaiguanglung, representing Rongmei tribe. Follow up by Kachakriang and Gaireilung. Neiphangliu and Pausinthau. up by three boys, Pantipuan, Meiguanglung, and Gaiguanglung. Next, Pantipuan, Meiguanglung, and Gaiguanglung. Follow up by Disikamlu and Leilabung. Next, Disikamlu and Leilabung. Follow up by Wichalu and Mariliangbo. They are representing as Liangmai tribe. Next, Wichalu and Mariliangbo. Follow up by Maninggonglu and Berlin. Next, Maninggonglu and Berlin. Follow up by Lungrengchung and Meihoichim. Next, Lungrengchung and Neihoichim. Follow up by Rengpernei and Abinas. They are representing Kom tribe. by Parnay and Abinash. Follow up by Alice and Willingson. Next, Alice and Willingson, representing as Chiru tribe. Follow up by Enhoipar and John. Next, Enhoipar and John. After that, Rachel and Galansin. Next, Rachel and Galansin. Follow up by Jackie Wibo and Chuncham Du. Now they are representing as Mao tribe. Next, Jackie Wibo and Chuncham Lu. Follow up by Stanhope and Gaicham Dilu. Lingtula, presenting as an all tribe. Next, we'll be having mixed culture by Sweetie and Khanbilu. Thanbilu and Sweetie. This is the end for today's program. I hope each and everyone enjoyed it. As for the last, let us all give a round of applause. After this, we will be having Hostlers Fest. So anyone who is interested, you are most welcome to be a part of it. Now I give time for Sir Ahom for the vote of thanks. Hello, hello. Okay, hello. Good afternoon to every present. On behalf of the Remnant Christian High School, I sincerely thank our chief guest, guest of honors, and our principal for gracing today's cultural fest and supporting us. My thanks also goes to all the teachers and committee members who handle programs, stage, cultural performers, sound, decoration, and refreshment with a great effort. To all the participants, your performance made this event meaningful and lively. Thanks as well as to the MC and everyone who worked behind the scene. Lastly, a big thanks you to the student, parents, and audience for your presence and cooperation. Thank you all, and may God bless you all. Thank you. Check, check. So after 10 minutes, we'll be starting our Hostlers Fest program. Melodrip and Ding Pamei will be the guest artist. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Cultural Fest 2025, Unity in Diversity, October 17, 2025, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Cultural Fest ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯪꯗ ꯍꯣꯁꯇꯦꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯐꯦꯁ, ꯍꯣꯁꯇꯦꯂꯔꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯁꯇꯦꯜ ꯐꯦꯁ ꯂꯩ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯏꯁꯩ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯖꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄ ꯍꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯐꯝꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯕꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ timing, cultural face ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯒꯥꯔꯖꯤꯌꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯅꯣꯜꯂꯨꯛꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ꯫ Hello. All the hostellers are requested to come on the camp. All the hostellers, you are requested to come in the stage immediately.